i-MNB Talent Search. Siyafuna ke ukhangela okokuqala zithini injongo zokuba ke ne-MNB Talent Search? Kulwe njengoba besikade sizibizela kuthi artist phaa eMonti kwizitudiyo zethu. Sibonile baye umthamo mkhulu ngoku, sebebanintsi abangaphakathi. Siyabavizithela ngoku sikhangele sibashiye kwezo ndawo qha sibamonitharishe kwezo ndawo. Sikwelo phulo ke lohamba ngoba wonke umuntu ufuna uya kwelaa cala sithi hayi sanukuza ngoku sithi abazawuza kuni. Okay. Niqhube njani bebenjani ke abantu abaye baphuma baya phaa ke eholweni namhlanje? Hey, italente likhona italente eMpuma Koloni emkhuluwe. Abantu bebephaa sibonile italente yeka nje uba kuthiwa abantu abanintsi bebengekho kuba zizikolo imisebenzi and kuphakathi evekini kodwa bebegcwele kwaba bebekhona. So italente ikhona kakhulu umkhuluwe ekweli phondo leMpuma Koloni. Niye nakwazi i-MNB uba nabantu ke kubantu abatsha eniye nakwazi ukubachonga and yaye kuza kwenzeka ntoni kumo? Bakhona abantu esibachongileyo, abantu abatsha esibachongileyo. Sibachongile abantu abayi-5 esiqinisekayo uba sizabarekhoda, sibashutele ii-videos, sibafake kwii-channels zomculo, ooChannel O, ooTrace Africa, zonke ezaa channels zomculo. Abanye singakhange sibachonge sawukwazi ubathatha benze i-collaboration nezinye zee-artist zethu ngoba besingenokwazi ubathatha bonke. Alright, linyathelo ke elihle kakhulu elo xa ndimamele ngeli xesha. Kuza kwenzeka ntoni ngoku ngabo baphosiweyo leli thuba? Nizawuphinde nibuye kwakulo nyaka okanye mabalinde unyaka ozayo? Sithe xa besithetha neziphathamandla nomasipala kubantu abebemele umasipala apha sathi siyenze imisteyiki ukuthi iKhrizani yonke mayidibane endaweni enye. Sithe xa sifumana iKhrizani ngumasipala engathi umkhulu kakhulu oneedolophu ezininzi. Siyayazi ke abantu banetalente basengobusezweni abanazo abanye imali zokhwela nentontoni. Befane uba sihambe u-town to town uba sisengcobo sibe sengcobo, xa sisecofa imvaba sibe secofa imvaba, xa sisecala sibe secala, njalo njalo. Siyazi bezi dolophu siyazihamba ngokohlukeneyo. Ngoba Okay. yeyona nto siye sayiqaphela namhlanje uba ngaba bekuyi-weekend besawubuya ekuseni phaa. Alright. So ke uyathembisa uba nizawuphinde nibuye okanye mabalinde ke i-talent search ezayo mhlawumbi unyaka ozayo? Sineprogram mkhuluwe xa sivala iprogram ngoba uKhrizani besimquke wonke sithi Khrizani. Xa sivala ezi ndawo sizazindwendwela sizawuphinde sitsho sithi cofa imvaba, sithi ngcobo, sithi ntontoni. Alright, nje amazwi okugqibela ukukhuthaza abantu abatsha ii-opportunities ezikumila kunje bangazibhudi ungathini? Ndifuna ukuthi umntu omtshakalali, umntu omtshakalali ethe qha into ezifana nee-radio station zinto efuneka zimanyelwe ngoba ezinye izinto ziphuma nge-radio station. I-social media into efuneka sizijongele into ezakhayo, nothi ukujongela i-social media for into ezingakhiyo. Mabahlale bethe qwa ngakumbi abantu abanetalente. Okokugqibela nje MNB, abantu abafuna uncedo lwakho, abantu abafuna ukulandela umsebenzi wakho nabanemibuzo bakufumana njani kwi-social media platforms? Ngabashiyela ke nenamba. Okay, ngexesha kwi-social media nguManB Jessy, kwi-Instagram nguManB Jessy, ku-TikTok nguManB Jessy. But ikhona ke noTikTok weManB Entertainment, ukhona nepage yeManB Entertainment. Inamba yeManB Entertainment ithi 067 8017 047, 067 8017 047. Right. MNB, masibulele ngexesha lakho, nathi ke siVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Ungalibali ke ubukela Isikhukhune ngoba ke lilo iqela elizemva kweqela lakho. Hayi,
Akashakashe lo sesivalile thina kusezwa ukuthi Kwase kakhulu masibonge masibonge msashana. yes mphulaphula benguye ke uMan B bebe ne-Man B Talent search ibiqhuba ke apha eKomani ngosuku lwanamhlanje utshilo ukuba ke ihambe ngoluphi na kuhlobo uyathembisa ke kwisithili seChrizane uzawuphinde abuye ngenxa ke yobuninzi ke besakhono apha ngakumbi ke imvumi mphulapha sekhaya mathuba nje ningawabhudi siyabulela xa sibuya ke sawukhangela ke la topic elight sigqibezele no DJ wethu